Ibané kan bisa. Kéngkén, ah, kéngkén. Uluk-uluk, Nyi. Maksud Nyi bisa orang uluk-uluk, kéngkén? Adi orang Nyi ramé penonton mabalih, tuni koné ramé penonton mabalih, jadi sing ada mabalih penonton mati angin, apa zaman ini, pocong yang membayar pada rai, tuni koné ramé penonton mabalih, jadi sing ada mabalih pada rai. Kéto pemula Ayu. Itu kéngkén. Bas lebihan gaya. Ada lebihan gaya dibilang aku. Yén sekan iraga magaya-gayaan, pang anut situasi. Situasi kéngkén maksud Rai. Kemudian makaca selem. Pang jegég. Pang jegég makaca selem. Kan tuni koné ramé penonton mabalih kan makacamata aja nadéné pacangnya jegég. Banyak jegég. Iya. Tuh, tuh seorang panitia perawatan sing misi lampu, sing misi karpet. Gimana? Jang, malu kaca selem, totonan jang, pang galang. Kalau nanti kalau di jang kacanya hilang jegég Ayu. Jasi mulian kacamata tuh hilang ke jegég Ayunya. Nu jegég. Nu jegég. Yang buka kaca nu jegég. Nu jegég. Orang malu jak berabo, berabo, eh. Orang malu. Yang buka kaca Ayu, jen sreng. Yén buka kaca isiné sreng. Oh, sreng. Dija sreng? Di bungut, eh. Di panggulnya. Sreng, gitu. Nah, sugra sekat tabuh. Bau. Yén buka kacamata anak Ayu Centil isiné sreng. Nah, dos sreng, dos gitu. Sreng. Hitung nih, malu hitung. Oh, hitung malu. Iya, hitung. Satu, dua, tiga, sreng. Jangan nih bibihnya dipakai srengnya. Apa? Kan bawa tabuhnya sreng. Kamu ini nakal loh. Siapa ini punya panahnya? Dua udah kenyamnya. Kéngkén kenyamnya, Yu. Ah, aku suka lihat kenyamnya. Ah, teman, Yu, kenyamnya. Ah, malu aku. Tadi malu. Ah, misi sujénan. Kén sujénan. Itu. Coba apa kenyam, Gus? Eh, yén cang nepuk nih, inget cang nawang. Eh, inget Ayu. Jak kak cang jumah. Wah, jak kak Ayu, ah. Ati kita. Panjang kéné mau masih liusan misi sujénan tapi. Sujénan apa? Dini sujénan, dini sujénan, dini sujénan, empat misi sujénan. Oh, gitu. Oh. Adi Yu bisa ngomong gitu. Eh, liu saja misi cekok. Oh, liu saja misi cekok. Oh, itu kan dua, oke. Dua, oke. Coba mau kenyam. Aduh, manis sekali kamu. Oh, manis. Siapa namanya? Siapa? Jambe. Ya ampun. Tapi kedek. Aduh, si Cong. Sira wastané, Gus? Ketut. Oh, Ketut. Ada yang cang Ngurah Jambe. Ketut ternyata. Berarti Ketut Jambe. Dia busan ngorang Jambe. Jadi tambah nih, Aji Ketut, tadi ada Tut nih. Tut nih. Ya, singkat, padat, dan jelas, tawang Yu. Di Tut nih. Heeh. Bagus ituknya ya. Oh, bagus kan itu. Aku mau ngigal dulu. Gue lah bisa seleb-seleb. Teman lo aku lihat. Oh, teman lihat. Nanti tak gendengin kamu. Oh, tak gendengin. Ya. Nah, ngigal malu. Luir kaki. Iya, digoyang yuk. Iya, coba goyang, ini nomor satu. Ilu nyi goyang, main, main. Gampang ya masalah goyang. Loh, kan apa suang? Loh, ha? Kéngkén yang goyang dulu. Eh, kéné, pakai kéné, pakai kéné. Gampang. Tolong, Rai. Tolong kéngkén? Cemas, Rai. Maksud dia bisa orang cemas? Cemas nih lo. Cemas kéngkén? Celana masuk. Tuh, Bo. Busan, yén bo goloh celana, nitih kancing sing pergina. Kancing celana. Cang mau ngidih kancing, nyanyi udiang sing bangi. Ngudiang mai ngidih kancing patuh-patuh magaji. Lah, jani sarai kéné. Kamu jangan begitu, naé. Saja nih, ha. Yu ngidih kancing sik yang. Kéngkén munyi ni cara ibi. Kéngkén? Jani mabukti sing. Kéngkén? Orang ibi ngemang ngidih lulur. Ngidih lulur apa? Belih cang ngemang lulur? Saja nih bas pongah. Orang tes yu sayang, orang tes yu demen ngelah mbok. Sebenarnya kan lulur, apa adané, Citra White. Oh. Belih cang ngemang lulur bakat, sorry, Rai. Citra Black. Oh, sorry. Citra Black bakat bang kok. Kadén cang pamrek, kadén cang nyimu selop lima tuh nih. Mau selop lima orang yu ya. Adi seliwah warnan muan ni jadi mani ya. Tuh di subahné cang suud mapayas yu, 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 bé, stop yu ma TikTok kan. Kéné polo anak apa api ma TikTok. Men cang sing nepuk nyi makané tawang awak selem baju putih anggo tuni. Yé, dia bawa baju putih, nyata kang ide lulur banyak kéné lima patuh putih nih. Ternyata tuh ada botol Aqua tuh kejemang. Kagepok malu di batis, eh. Apa di batis, eh? Kan batis tuh. Nih, gara-gara lulur mahal. Coba toleh, Rai. Adi misi malumut batis ni pada, Rai. Coba adongan, adongan, lalu batis, ah, adongan. Terus yang tadi kita cang lo soalnya asli, ini kan wani, ya. Yang orang wani, ya. To baton lato nyi, eh. To baton salak kan kembali bawang, eh. Yé, sing baton salak. Apa? Asa soris. Yang tawang kal ngigel, apa buin pemedek apa penontonnya rame. Ah. Kuris malu bulu batis naik. Bawa kuris. Ini Ratu Betara. Tambrak nih penari, apa adané suud naktor nih, naktor nih ya. Tuh, gara-gara Kartono. Adi Kartono nak belih nih. Yé, pasang sedang traktor, busan. Jam 7, jam telepon, langsung kentung ke traktor. Jangan pasang. Agak tingkat nggak apa-apa. Mau munyi apa ya? Pas sedang traktor. Tuh, Pak Ben, Pak Ben, Pak. Tuh pas sedang traktor marah tebih. Oh, Pak Ben, Pak. Weh, pek. Tring, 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 langsung di mata. Merah tuh Betara. Misi tulisan Kartono ya, so. Kartono ya, so. Oh, bawa misi Kartono, misi ya, so, no. Nah, iya, malah ada. Udah, ini repot. Tuh, oh, nenek cang mai buung kayu. Adi buung kaya? Hah? Adi buung. Ngepung paman boleh ngaturun ayah? Eh, betawang didi ngigel liu ada nak nonton. Ah. Benah-benahin nak raga malu ke salon apa malu? Eh. Kuris bulu batis bulu jenggot nyi. Zaman jani ke salon. Ah. Bang caro cang nak oke deh lima ancangnya jenang cang opat tuh. Oh, banyak. Ini kene cara maselop lima, nyi. Ini orang maselop lima nih, Pak. Coba mus nih. Bos perawadan. Coba kenyang nih, ini muanya. Aduh, tahu. Lah, ati kan. En tawang kalau dadi nak lu. Ah. Sing nama kan berubah. Oh, sing nama kan berubah. Jeneng berubah, bakat di penampilannya luwung gitu, nah, eh. Besajung, ngelah adan besik, adané Ayu. Nyén kadén centil apa? Cang tak takon duung lah adan. Nyén cang lah adan masih, ho. Eh, kuda yung lah adan. Besik, oh, Ayu besik. Centil nama lengkap, jangan awang. Oh, nama lengkap. Ayu Centil nama panggilan. Nama panggilan, oh. Ayu nyén? Ayu Centil. Ayu Centili. Apa? Eh, nama lengkap? Nama lengkap? Raden Ajeng. Raden Ajeng. Ayu Centil. Ayu Centil. Sintliawati. Sing dadi raga ngomong kéto, jeneng. Apa ini ketawain? Tuh apa orang Ayu san? Jangan diketawain. Ayu Ajeng. Eh, jangan diketawain. Eh, ya kan, Bang? Tuh tawang ati ke bapak, tuh kan ngelenteng kumis dia dulu. Nak Balian to nawang. Oh, balian. Tapi cang jejeh ajak bapak ané makumis to. Adi jejeh? Oh, makanya ayu dadi dong ngalih tunangan ané makumis-kumis. Adi kéto? Yé, ia maan ngosot pipin cang. Aduh. Ati kanyonyo cang kaglinjing. Kayang kanyonyo kaglinjing ngarep jijik. Di mana bapak? Eh. Jangan ya, Pak, ya. Om. Bayarin aku SPP dong. Héi. Macam-macam to. Rabin to di belakang. Cén rabiné. Tuh. Ai, ngawak kan, Ci. Coba takon bapak, pasti di belakang to orang rabiné. Rabin nika. Dan, oh, kakek nika, kakek. Oh. Ini om. Ah. Cucu udah dalam. Oh, ma cucu. Oh, itu bapak, itu kakek. Oh. Aha. Makanya kéné nawang. Kéngkén? Cang nyoh sebenarnya ngerayu dini. Adi kéto orang yu. Nak nini ya, nak dini umah bajang, eh. Oh, dini umah bajang. Oké, ya. Merajan cang dini. Oh, merajan ayu. Di putra upon-upon to. Di putra apa? Putra upon-upon, merajan putra upon-upon. Oh, merajan. Kalau ada cang kapah mulih kampung. Oh, kapah ya mulih kampung. Cén nyama. Sing nawang kén nyama. Cén kak, cén om. Sing tawang cang. Nyoh cang ngerayu nyama, kak rayu nyan. Yé, sing kéngkén. Mumpung nyak, yes. Di yes, Ci. Yé, mumpung emang ada kesempatan. Menjual, menjual murah-murah. Jani, zaman jani, sing dadi raga bas mal-mal. Adi kéto? Jangan salah, to cara ibi. Kéngkén? Cang ada plaklak. Plaklak apa? Limang kali majujuk, telung kali nungging. Aduh. Tidak boleh begitu. Aku ini aja dah. Sama beli yang ini. Ah, ah. Tut Jazz. Tut Jazz. Ah, sing apa Tut Jazz? Yo, orang ibané Tut Jazz, kan? Tut Jambe. Ah, Tut Jambe. Di Tut Jambe. Ayo punya kenyal manis untuk di Tut Jambe. Eh, mana kenyal manis sih? Ya. Bang tawang ni. Kéngkén? Mapasupati kan dia bungut yang coba kira ngigal. Oh, mapasupati. Au, untuk di Tut Jambe. Di kedé sebilang orang Tut Jambe nya sebenarnya ada nih. King JJ. Aku mau dong dari queenmu. Dari queen. King aja kan jadi king. King. King JJ, aku punya kenyal manis untuk kamu, King JJ. Kéngkén? Lihat deh bungut aku. Nah, lihat penyaplokan ya. Bibih. Oh, bibih. King JJ. Hitung, hitung. Itu. Lihat bibih Ayu ya. Hitung lah, eh, jangan kenyang. Satu, dua, tiga. Jangan diketawain. Udah bilang jangan diketawain. Eh, nyak cara barong kalau. Barong orang ini. Ini, ini, bubu bibih, cara bibih, cara yang, eh. Kéngkén? Tutorial merayu nak muani. Oh ya, ngerayu nak muani. Ya, nak muani, nak mau nak jegég di jalan kan makanya malu. Makanya. Makanya malu marah. Ah. Apa, gitu kan? Oh, gitu. Cang pang jepokan. Oh, pas sekaligus. Oh. Kéngkén cara ané ngelah bungut gitu. Ngos-ngos gigit. Yén to ajak mah di masih nguwuk bungut mah. Né sengat abone nya onyangnya ngidang ngai bibih cara Ayu jani kal di mana? Coba gampang. Yén sing nyak madiman ngajak Ayu honor ya juang. Kéngkén masuk dia di honor di. Pang semangat sekan tabuh, ho. Nak buat semangat. Ah, Li JJ. Li JJ. Sange. Apa ya, kéné apa? Sange. Apané sange? Eh? Jangan gitu. Tuh apa? Jangan didekat-deketin, jangan diginiin, Li JJ. Nah. Kamu ini. Wah, yo, mara aja ngelah JJ, kan ada cang sing ngelah. Jangan. Eh, Bang Wah. Dua, ini dua. Batuk potong nih. Batuk potong. Eh, jijik ya, lu potong. Eh, cara jani jijik, jijik tuh cara busan. Ya, Dan. Bangpok, bangpok, bangpok. Eh, kok kamu dipoto, aku kok nggak dipoto? Ah! Pada tiba katanya bisa lah. Beli, beli foto, beli. Bisa, bisa. Madiman beli to, aduh. Bau parfum né luar biasa. Apa bau parfum né? Mitacel. Mitacel apa? Minyak kain celeng. Sekat Mitacel nih. Sekat Mitacel, Mitacel. Siapa namanya? Ah, Tigoros, Tigoros. Tuh orang Tigoros, Tigoros. Ki Goros. Oh, Mike adané. Iya, adané. Mike adané. Kalau ada kuluk, cang rumah. Coba digoyangin dulu keyboardnya. Terus jangan nak cenik kan? Yang kan maksudnya tahu. Karena potongnya patuh. Makané disubané Ayu pesu do matimpuh terus. Sakit batis. Ani matimpuh dari tadi aku di sini, di sana, di sana aku majujuk. Terus matimpuh kéné majujuk. Ini udah dalam mau Ayu majujuk terus. Adik Cang, nih jangan nih kamu gitu. Kamu baru tak bilang pakai slop lima, aku sekarang dibilang majujuk. Eh, matimpuh. Mai malu nih, Gus. Siapa yang mau maju tiga orang, udah kasih pis. Oh, kasih pis. Weh, maro bang pis, maro. Maro bang pis, maro semangat. Siapa mau maju tiga orang, udah kasih pis. Ah, tak kasih minta uang. Yén sing nyak pis kasih kotak. Kasih kotak. Pis, pis. 50 tali. Ah, 50 tali. Yén sing nyak 50 tali, kangguang dua rasa. Lagi satu. Lagi satu, lagi satu. Eh, lagi dua, lagi dua. Jangan sana, eh. Eh, malu, eh, malu. Eh, malu. Ini ada ini. Ah, ibu. Eh, kenapa? Ibu. Ketua, adané. Ibu, ada, ibu. Ada sana deh, sayang, ada sana. Ah. Mundurin lagi, mundurin. Ah, mundurin, mundurin. Nah, ngoyong. Kebres malu deh, ngasah. Siapa namanya? Sing nawang. Adi adan bisa sing tawang. Siapa namanya, sayang? Ini ada anak ibu. Dek Keriting. Oke, Dek Keriting itu siapa? Galang, Galang. Dapa. Dapa. Kalian harus bilang satu biru, dua biru, tiga biru, sampai 10 biru dengan cepat. Siapa yang berhasil dapat pis. Heeh. Dimulai dari Dek Kribo. Biru-biru. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, empat biru, enam biru, tujuh biru, delapan biru, sembilan biru, 10 biru. Gitu. Lantas biru. Diskualifikasi, Nek. Ah, dis, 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 yang kering lah anak. Mau, mau, mau. Gitu, jarang. Ini sekarang, Dek, Dek, mana, Nek? Enggak. Enggak. Enggak lah. Oke, lek. Galang. Bilang satu biru, dua biru, sampai 10 biru dengan cepat. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru. Ih. 5.000. Tiga kali kan kesempatan, eh. Ah, yang gagal, yang gagal diskualifikasi. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, 7.000. Ih. 5.000. 5.000 tadi ke 7.000 ya. Busan 5.000, tadi 7.000, banyak 8.000, sing maan biru. Bengkok, bengkok, eh. Bengkok, eh, bengkok. Pergunakan kesempatan ini dengan baik. Atur napas, malu, atur. Atur napas. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Sing ada apa? Tarik napas. Tarik napas. Nih, nih, aku malu dahar, pang luung, pang kalis, luung, pang kalis. Pusing. Tan, tan. Yuk, pergunakan kesempatan sekali lagi dengan baik. Satu biru, dua biru, tiga biru. Mulai tujuh, tadi ke delapan, ke 3.000. Gagal. Nah, gagal. Gagal. Nah, iya kan, duduk. Nah, nah. Ini bang abang kompet. Eh, ayo. Yuk, bilang satu biru, dua biru, tiga biru, sampai 10 biru dengan cepat. Satu biru, dua biru, tiga biru, 4.000. Oh, 4.000. Percobaan pertama gagal, percobaan kedua. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, 7.000. Sekali lagi. Bin cepok kali, cepok. Satu biru, dua biru, tiga biru, empat biru, lima biru, enam biru, tujuh biru, delapan biru, 10.000. Nah, yén kéto, Gus. Nah, buung pada lagi pipis, nah. Nah, yén kéto kéné, yén kéné kéto, yén kéné, kéné pernah nah ya? Yén kéné kéto. Yén kéto kekénéan. Jani ngibing. Yén ngibing mampis. Nah, lah. Masuk, masuk. Jangan mundur lah, eh. Pesuang jurusan, pesuang jurusan. Sing bisa. Suksma. Nanti cari mau ke belakangnya. Siap. Silakan duduk. Sira malih. Ayo, sané makayunan ngibing. Iki nak, menangi, menangi. Ayo, jurusan. Oke. Sing mana apa? Oke, apa main, apa main? Oh, apa main? Sira kayun ngibing. Kéné limané, kéné limané. Kencang waé. Wéh, aku takut. Balik, balik. Oh, luwung ya, luwung. Iya, tepuk tangan, ini, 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 sama sami. Eh, eh. Suksma. Eh, silakan duduk. Takut. Iya, iya, nih. Baik, nih. Kayaknya. Tawang iwa. Antusias pangibing. Pangibing pertama nuduk pipis. Pangibing kedua? Pangibing kedua lén. Nggih. Bapak acara layang mangga. Pangibing yang ketiga paling heboh. Nggih. Cara sirkus. Sing kéto. Tadi tiba-tiba, ini. Kéngkén? Bahaya né, Rai. Adi bahaya? Mapelitang bungut cang, Rai. Mapelitang. Kéngkén cara janiné? Ngapa, Dik? Tak bisa. Nggak bisa. Di jambe. Tolong pelitin bungut Ayu né. Yén sing ngidang melitan panggul tangan. Kan kéto nah, Madé Rai. Ingat-ingat swadarman né, eh. Bener, Yu. Kéngkén swaginan swadarman iraga dini dadi wang jero. Tuh, nak katutur nak ajak mbok tuh glejar-glejir kan Ayu uli tuni. Nyi ngajahin glejar-glejir. Tuni ada pengibing nyi mengkeb nyi. Dayan nyi, eh. Jejeh, jejeh. Yang jejeh musim. Kuangan caru. Sing kuangan caru. Kuangan apa? Kena arak sana, Bapak. Eh, kan menang. Oh, kena arak. Oh, Aqua. Oh, Aqua. Eh, luung kenyang Bapak cara kéné kok. Anak aku berkesidan. Iya, iya. Tuh, boleh naik. Sang Hyang Ida mangucap. Yén ada nyén ketelan darma wacana, ya tekén paukudan mo. Durusan-durusan Luh mawacana, Luh, pang mauning, pang matampa. Madé Rai rungu jani. Nah, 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 nah. Nah, tuh nyén antos mau uling tuni. Munyin ni Luh. Ada Ada netes dini, Ayu kelawan Mok dini ring Bobagosi. Anjak bakti. Saviwakti pisan nyén baosan Ayu. Onyang panjaké makasami subakti nyén tekén paukudan Ayu. Iya bener, Madé Rai. Jadi kéné, Madé Rai. Cang sing ketemu né, ajak apa dané, ajak rabin né, ajak rabin yang, eh. Oh, Ayu sing taén kecunduk, sing taén ketemu kén rabin Ayu. Sing taén ketemu. Nah. Suba makelo sing ketemu Madé Rai kicok kadén lakon né. Kalau nén kéto jeneng né, resem saja anu beli jupai. Kéngkén maksud Ayu, oh. Pas Ayu gas makerap kambing, ngédéngan foto tekén paukudan mo, ah. Bagus mawibawa, cingakan mo. Apa bagus mawibawa, kéto jeneng né resem saja. Cang lek sebenarnya ngédéngan ni Madé Rai. Nah. Kéto Bayu. Jani ngelah kurenan, yadiastun jelé nyén bikas, yadiastun jelé goban, sing dadi lek, nak tu pejatuh karma Ayu adané. Jani kéné Madé Rai. Kéngkén Yu? Iring jani. Mapayas malu cang pang jegég. Oh, kalau mapayas Ayu jani. Mapayas malu pang jegég, mapayas malu pasangan ngelah bunga. Ngalih bunga malu ka alas, eh. Oh, kema jani Ayu kalau mataki-taki di tengah. Suud mapayas, mara ngalih i beli jumpa. Nah, pang nepuk enda jegég wangi arum sing kéto. Nah. Nah, yén kéto jalan, dab-daban, iban Ayu. Nah, jani Madé Rai. Nah, jalan-jalan Yu. Madé.